Atan yuɣ-iyi-tt-id waṭṭan-ines. Ilaq ad tt-rreɣ ɣer upsikulug. Tesderwec-iyi. Ihi, nekkenti aql-aɣ ad nruḥ, yak? Ad tt-rreɣ ɣer wayeḍ nniḍen, win ay iɛeddan ur tufi ara iman-is ɣur-s. Akka, ṣaḥ. Bye bye. A Malik! Malika! Kker a yelli, ad k-rnuɣ ɣer ṭṭbib. Els lqecc-im truḥeḍ-d, yak? Oh, a yemma. Yerna nniɣ-am ulac acu i yi-yuɣen. Yerbeḥ, aql-iyi. Bonjour, mademoiselle. Ɛeslama-inem ar dagi. Amek i m-qqaren? Isem-im? A weddi, ihwa-yas kan i yemma tewwi-yi-d ar dagi. Ulac acu i yi-yuɣen. D kunwi i ihelken, oui, wama nekkini, ḥemdullah. Bon, maɛlic, la première question. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acu kem-iceɣben di ddunit, acu kem-yerḥan? Acu yi-iceɣben? Aceɣbeḍ-iyi kemmini, aql-ikem annect n uzger. Annect userdun, yefka-d Rebbi ur icuḥ. Ur tezwiǧeḍ, tbureḍ. Ah, tura d acu yi-iceɣben? Ha faqeɣ-am a tinnat. Tenṭerreḍ, ah? Imi d-kecmeɣ i tewwurt-ina, i kem-id-ɛeqleɣ ur tezwiǧeḍ ara. Juste walaɣ-d aqamum-im, ẓriɣ belli tettqellibeḍ argaz. Ruḥ a yelli, ruḥ. Aql-i tbureḍ. Ini-d kan ṣṣeḥ. Ur tteffer ara fell-i, normal. Bon, écoute, mademoiselle, c'est pas moi le sujet dagi. D kemmini i d asujet, d'accord? Donc, ad nehder fell-am, ma yehda-kem Rebbi, mačči fell-i. Alors, je vais passer à une autre question. Acu i yeǧǧan yemma-m tewwi-kem-id ar dagi? D acu n ssebba uɣur i d-truḥeḍ ar ɣur-i? Ah, wagi iban a tinnat. Lawliya d ṣṣalḥin i yi-d-yewwin ar da. Puisque kemmini kul ass tdeɛɛuḍ ad tzewǧeḍ, ṣṣbeḥ meddi. Atan yewwi-yi-d Rebbi ɣur-m. D nekk ara kem-iɛiwnen ad d-tafeḍ argaz. Acu tenniḍ? Ana nɛam, professionnelle di tlufa-agi. Nekk ara m-ifrun aproblème. Ah, mademoiselle. C'est bon, hein, arrête. Passons aux choses sérieuses, d'accord? Dayen, ciṭuḥ n sérieux, s'il te plaît. Aǧu kan tagi, ilaq ad s-ruḥeɣ akken nniḍen. Sinon, ad yi-tessufeɣ i leɛqel-iw. Bon, la question nniḍen. Ini-yi-d acu tettmenniḍ di ddunit? Acu kem-yeǧǧan tesɛiḍ asirem? I wacu mi d-tettekkareḍ chaque ṣṣbeḥ? D Arezqi. Ah, tura ça commence nettemsefham. Twalaḍ a yemma, yelli-m-agi normalement ur tt-yuɣ wara. D'accord, mais ḥku-yi-d, est-ce que tḥemmleḍ-t, est-ce que iḥemmel-ikem? Acu kem-ijebbden ar ɣur-s? Acu yesɛa akkagi spécial? Ah, wi m-iḥkan. Arezqi-agi, acḥal ayagi yenṭer meskin. Isufri. Ɛeddan 2 ans ayagi i t-ssneɣ tura. Ah, d'accord, je vois. Donc, amek tleḥḥuḍ yid-s neɣ ur fhimeɣ ara? Awi kbidi, ur leḥḥuɣ ara yid-s. D yemma i yi-yewwin ad dawiɣ ɣur-s, d apsikulug. Am kemmini, même netta yebɣa ad izweǧ. Ibur yeɛni, akka am kemm. Zeɛma ruḥeɣ ad dawiɣ ɣur-s, taggara yuɣal d netta i yi-d-iḥekkun. Après yesmar-iyi-d akk ul-is. Tura ufiɣ-d yiwet n l'idée acki-tt. Atan ufiɣ-as-id yiwet swaswa kan, d kemmini ma yebɣa Rebbi, ad kem-présentiɣ i Warezqi, ad tzewǧem. Ad tekksem aproblème-agi n zzwaǧ. Ṣaḥḥit, aɛṭikem ṣaḥḥa. Tekkseḍ-iyi ugur. Ulac deg-s. Nniɣ-am-id aproblème-im d nekk ara m-t-yefru. Dayen tura cwi kan teḥliḍ? Ah, c'est bon, ḥliɣ, am d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ah Awa kemmini, tweɛreḍ. Alḥemdullah a sidi, imi teḥliḍ, akka ihi, ǧǧiɣ-kem di lehna. Bye bye. Akka fell-am a yemma, akka ara nruḥ. Ah, yahda. Bɣan ad dawin medden, iman-nsen ur ssinen amek ara t-dawin. D nutni i d imuḍan imeqqranen. Atan d nekk i ten-iseḥlan. Yaxi ḥala, yaxi. Azul fell-awen, ay imeddukal-iw imelḥanen. Bon, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, ncallah. D aseggas ara wen-d-yawin lehna akked ṣṣeḥḥa, talwit, tayri, idrimen, akk ayen lɛali di ddunit, ncallah. J'espère teɛǧeb-awen la vidéo. Ur tettut ara, partagez-t, s'il vous plaît. D'accord ? Akka ihi, bye bye, à la prochaine, ncallah. Vive Imaziɣen.